krökkum með sigurinn. Þetta var heldur betur nagbítur. Sama saman sem þetta aftur. Já, þín fyrstu viðbrögð hérna. Ég veit ekki bara að geta sagt, sko. Byrjum mjög illa. Heldmönda myndi vera eitthvað öll þegar það var. Þeir eru með hörkulið, konum með einu andriskrýrli sem var frábærið svona leik. Samuel Prescott og góður. Það hittu á góðan leik og við gerum hún með eitthvað vannmatt. Sem betur fer komist við nættu baka í fjórða og Kristján var með gott skot í lokin og við náðum enda. Gott gott. Gott gott, það er þetta að koma þarna, þið voru komnir í tölverð, já, bara baslana í 60, 73, 13 myndir. En náðu að koma einhver síðan í leikin, hvað er hérna? Var einhver hálfleiksræða hjá, eða bara leiklýsræða hjá Finnsum? Nei, rauninni gæst ekki það, sko. Það var bara, við vorum minna með pressu, tveitirinn og einhvern veginn bara allt inni að klikka hann og náðum nokkur stólunum boltum í rauð og öðrum körnum sem að rauninni náðu svona upp fyrir okkur. Var einhver þreita í mannskapnum eftir svona strempi? Það er svo sem eitthvað, sko, en þeir eru líka spyrir þeim þétt og við þannig að það er engin afsökun, sko. Nei, Davíð, upp áfram.